Ku raan lir Juba, Macar ë kuɔɔc. Atɛ̈n Nhialic pïïr. Atɛ̈n Nhialic pïïr. Awuc amuɔ̈ɔ̈th rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Aye miɛt piɔ̈u. Ba lë bï a good weekend, ë weekend nɔŋ ɛn arëët. Ba weekend, ya yom Sabit cɔl weekend kënë. Ba hadharu na weekend fi Moxel. Ca piɔ̈u miɛt apɛi. An kë rɔt looi ëbën, yom Sabit ëbën ë raan ŋɔ̈ɔ̈th, yom Sabit night, wala weekend bï raan rɔt looi nɔm. An cï piɔ̈u miɛt asa arëët, that to attend ba weekend kënë, ba attend në weekend. Amit piɔ̈u wɛ̈t cïn alɛ̈k, ka nɔŋ reception bï rɔt looi. Ku ca them arëët lazim bɛ̈n, ba yï tariga. Ba kë tueŋ amit piɔ̈u. Rɔt thöŋ as in the theater. Kë cɔl theater wala masrah. Masrah, ënë piɔ̈ɔ̈th, ënë time. Wokit yom Sabit, yïn lɔ masrah, wala ba lɔ theater, wala ba lɔ cinema. So yïn rɔt yök, kërë ca enjoy, that night ca enjoy. It was a good night. Ba yɛn piɔ̈ɔ̈th arëët good, acï raan cï lɔ cinema, ba cï raan cï tɔ, cï lɔ theater wala masrah. Ana, amit piɔ̈ɔ̈th arëët. Kë luɔi kënë fi Australia. Ba displaying cultures kuɔn ke Muɔnyjäŋ. Dinka Bor masalan, for that matter. Akɔ̈k ya, akuc cï wec, ku ye naŋ gɛp, wek wo kɔc dït, wek kɔc wɛ̈t cï bɔ̈ ke röt thii, aya, ke ka ja röt dït man ënɔn. Ku mïth cï ke dhïth ënë, wala mïth ke bï ke kor, kul, acï ke cït kënë akuc. Kɛn cath ka ke yï thuk ë theek ëdë. Nɔɔnu ye theek kudë, wualë, malë, ke kɔc thiik këdë, akuc mïth ke run kek. Ke kë la nhial, la mïth bɛ̈n nhial, kɔɔr mïth thiaak, jɔl luel la yïn kaar wën raan. Nyan akaar kënë yïn, cï rɔt kënë yïn, ke mïth ke run. Wa ye ke bɛ̈n run bï piŋ, cï man ka luel ke kënë. Ke ka nyic ke ŋadë, mujtama, yen ë society, community, ë shabaka. Lɔ ke shabaka. Ë lɔ. Ba ke cït käkä käk nuɔɔk ke luɔi ke kënë. Anhiaar apɛi. They are very good, they are ready. Mïth bɔ̈ ciëën bï ke nyic. Acï kën cï ba ke lueel week. Wek tɔ̈ tɛ̈n we representing wɔ Africans, Sudanese, aba ca bɛ̈n ë Muɔnyjäŋ, aba ca bɛ̈n ë Bor. Rëërduɔn, you are, yani, an tɔ̈, an bɛ̈n awek, this my first, nimra khamsa bɛ̈n bɛ̈n kë. My first time, yeah. So I'm more acquainted to you, wek ya ka piɛth. Development duɔn apiɛth, alɔ piɛth, cï rac, ca tiɛŋ en. Development duɔn, alɔ piɛth arëët. Cɔk man ë mïth aa ke jël kɔc cïn, still, yani, the community is developing. We are progressing, yani. Mɔk thïn. Little people ka tɔ̈ sujun, kɔ̈k drugs alik, kɔ̈k miɔu alik, ama ka piɛth, ke piath thïn. Mujtama ë big ya. Ë ja döŋ wei lɔŋ, family bï röt muk. Western world, mujtama gharbi kek ë free, ë bï tɔ̈ tɛ̈n kënë moc ë röt, kënë röt bï röt muk, bï wei nɔm bï lɔ tɛ̈n. Ke rëc mujtama da khawaja. Yani khawaja tɔ̈ cïn kaar gɛm ke. Talak ketir, wa talaku bï moc, talaku ku raan. Kënë arac. Rac anɔŋ yïn family bï ke united, bï ke a jam, ka cï ke, ke bï dhiac ke tɔ̈ together. Ë tɔ̈ piɛth nɔm jiɛŋ arëët ya, cï ke cï pol sakit, cï tïŋ du pol sakit wun thɔɔr. Kɔc aa bɛ̈n thïn. Ke man mïth. Acï pɛ̈l. So kënë ke ka lɔ thɔ̈n wek, yani, we have to maintain the unity of the families. Yani, talak acuɔi de bï liu, ama kan ke. Ba cï kɔc ke, kɔc döör ke, naŋ dɔ̈ɔ̈r kɛm kɔc. Wek kɔc dït yök abunat, alɔnduɔn. Wɔ cï kɔc rut cïn mujtama da khawaja, ku ŋa tɔ̈ yen dhie tök, ŋa tɔ̈ yen dhie tök. Bï mïth bï aŋol ke thïn, menene, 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 ma sa rac. Lazim mïth bï a one family, ku ke dhiëth mony tök, ku tiɛŋ tök, ke riyo, ke naŋ musin zat. Ke naŋ ethics, ke naŋ akhlaq. Ke naŋ. De wa thɔ̈n wek, time dayik. Yes, we tɔ̈ tɛ̈n, we tuɛi, ku we duk shunu. It's a weakness duɔ̈n asasa. We Bor, anaŋ ke ye we weak thïn, this area bita Tuic Bor ku Duk, it's a very bad area. We very, very weak area. Ku undermining we, we undermining. And we cï röt nyic käŋ, cï röt nyic këriëëc ëbɛ̈n, wa jɔl lɔ bɛ̈n tëthiinë. Akë yï guɔ tëë. Wëi lë bä. Cï wëi bɛ̈n. Wëi rëër. Wëi ca niöp. Asasa kï rɔt ka loi. Bï kɔc bɛ̈n together ke gɔl riɛl. Lëkë bä gam asa wä Bor asa ka jor abï jäl, bï lɔ Mundari, gamkë, wala jor Pali, bï nɔm wɛl, ŋadï, Murle, ë ta gam. Wala ŋadï, Jale, abï la Tuic, gamkë, ë ta gam. Ba unity de very, very important. Ke ba luel thïn, ka ya ke internet, ka ya lɛ̈ɛ̈r röt internet, ka cï ke cök, ka cïn kɔc ke. Anɔŋ ë mɛth, anɔŋ ë mɛth. Ca, ca gɛr English, apiɛth, ba dhiac yïn mɛth yïn nɔm. If you cannot understand the unity is strength, ku lëŋ lëŋ dun piɔ̈ɔ̈th yïn bï ŋö looi, ku yïn kënë. This is a basic, basic in politics that ba united. You can have politics illa ba naŋ fikra siyasa bitatek. Like, IO, wala ba yamu, fikra siyasiya. Lakin le ba nyi fi nai te muhtaj le nas ku kɔr kɔc, ku kɔc bɛ̈n together. Wa wek tuɛi ku kɔc röt cɔl Bor, ku Duk, ku ŋu, nyac ke kënë weakness taku. Yak ba päl piny këde, cie köl yom. Yak ba päl piny, yak ba bɛ̈n dɛm kɔn thik wai. You are one culture. Asas you are one culture. Wa one religion, one history. Ata riɛm dhadu, le riɛm kɔɔr muɔny raan Duk, raan Tuic, muɔny ŋadï, le riɛm kɔɔr cök, ka de juëër ke kɛn, cïn wac, wac ke thiaak tɛ̈n, ku ben nyan de thiaak tɛ̈n, ku le tɛ̈n, ku ŋudië, ŋudië, riɛm dhadu de ke tök tɛ̈n ai. Cï just as ma, ke raan cɔl Tuic, ke raan cɔl Bor. Ata ca bɛ̈n ë Bor, dhadu ka kuöc, ke le Bor wai. Ya thöc ye Bor, wala gɔk ye Bor. We don't know. Just like a Dinka word, what is a Dinka? Kɔc bï nyiɛɛn na cɔl Jiëŋ. But I was told by cɔl Dinka, but I come. Okay. I'm a Dinka, yeah. Germany, what's your tribe, a Dinka? But my tribe is a Dinka. My tribe is Jiëŋ. Issue ta Bor, ka Bor raan rëëc cïn raan cï gam, acï lëu bï a thou ke bï kɔc ke yic tɛ̈k to that extent, ya. Ba unity dun ke kaar, ba these differences ba ke tääu piny apɛi, ayuk ke tïŋ ke ŋadï ke part of the backwardness. Shakhsiyan, raan cït ɛn, Gabriel is a part of backwardness. We are trying now came out to bring a one nation, quite one feeling. Kɔc bï a feeling bï a tök. Them ku wën fi SPLA, ë cuk duɔ̈k them fi SPLA, abuk ya feeling together. Cïn Bahr el Ghazal, cïn Equatoria, cïn, and we manage to buy bit under that feeling that we are one people. Lakin ba dhuk wec tɛ̈n. Ba dhuk wec tɛ̈n, people are called Bahr el Ghazal, or Dinka, Nuer, Equatorian. Come the problem now. And ya, mushkila de wok zatu, wok awa Turkiya, mu ci ba cen ta ya ko cen da. Ko ba ma ta da. Very difficult. Finally, ka kɔn Junub. Yes, ka ŋa riak. We can admit it, tu be jai, riak wo cen. Riak wo cen wo, one of the leaders of the Junub, man ran commander fi SPLA. That was not Junub tɔ̈ wɔ nïm. Acie Junub tɔ̈ wɔ nïm, Junub tɔ̈ wɔ nïm ke reu. Ba cie Junub tɔ̈ ba cɔl thou in thousand. Ë ke Junub tɔ̈ köölë. Wɛ̈ɛ̈r ë cïn wɔ cïn kɔc akuc ë ŋaai musul. Tribalism lɔ dhuk cïn, ë cu chase away wɛ̈ɛ̈r, runda nɛn, ë wɔ comrade. Wɛ̈ɛ̈r wär cɔl comrade, nothing called gabila. An gabila lɔ dhuk cïn, nothing. Ë nɛm gurun data. Shufta? Kuc luɔi. Wäär ye wɔ kɔc Nimera, ku Nimera ku ba ye mac. Wɔ dhal ke wɔ lony kuc luɔi dhal. Shufta? So ba ye tɔ̈ fi danger. What I can say here officially, when him is that national dialogue and lo rɔt in kasa. This initiative, where to look up in national dialogue, ko jam, ka ko ba jam, ko ja debating. Yen ke ja don't have any hope by now. Because wa lo wa area, okay, je shaba de motor. Ade motor ke ja tor for how long? There is no jalaba motor won yen. Where 21 years, wala motor sala 100 sana. Ane Junub bokor. But now Junub bokor to you, mochen. Why ye ko tor again? Why more death? Why more fighting? Kene jɔl no, there will be no fighting. People have to come together. Because kën yïn kuɔ̈ɔ̈t, because ja dialogue, dialoguing, because ke thok piŋ, because the way forward. Bï tïŋ, what is the way forward? So, röt dït wɛ̈t cï ke bɛ̈i, ŋadï nɔm jam nɔm abï la liɛɛr, ku Angelo Beda, ku kɔc wɛ̈ɛ̈r cï ke kuany ke kööt, bï luui kën kek, they are doing their best. They are doing their best. Akam na committee ke kɔc aɣeer, cɔl Australia, kɔc awup mat kën wek thïn. They will ask you about it, what is the way forward? What do you think Junub hukuma de, how many walayat masalan, or mudiriyat or district? Barlaman, rais jumhuriya, raisiya, presidential or parliamentary? So, asila, abu ka abu thiëc wek, this question aba go bere. They are planning now, other plans. They will go to Riek Machar fi Pretoria, South Africa. Riek la thiëc thok. How do you see future Southern Sudan? Cï tɔŋ, without shakla. Future Southern Sudan. Abï la thiëc Riek la Makon. Is hizib wala mutamarrid? Abï thiëc, what do you think? Lan mutamarrid zatu, ala roki, ba jam anti Denka. Denka bita. Gal they want to fight Denka. It's meaningless, fight Denka kef? Ma indek haja tani, they to fight Denka. So, haja tani bala teke, kan siu kalam Denka de. Bara, eŋu, e tɔ̈ yïnɔm. What do you think? Abu thiëër raan ëbɛ̈n, kulu, ku ka ke de fi nihaya, abu ke kuti, abu ke summarize. Abï ke debate finally by the assemblies. Ku abï ke implemented. It is a process. It is a good to correct. But just information that if national dialogue will looi apiɛth, ku bï la tueŋ, will bring Junubin together. Instead, ba wan ba moi, ba ambush, whatever you just go to table. You talk. You write down. Yeŋö ye tïŋ, tɔŋ acï lɔ, mutumari ta wal mbar, yeŋö yɔɔr kï, abï dhɛɛr yɔɔr kï because of this, of this, of this. Riek Machar, kul sena yïn thaar kɔc, what is your problem? Democracy, ŋudiɛ, ŋudiɛ. Whether Dinka domination acï lui yen, this is just a figure, mechanical. Dinka, ma mechanical added, lo mashayt bi shil min Dinka. Ma lam shil min Dinka ketir. Ma la lo mutin, yin siyasi. Go and preach your politics. Ka kun tɔ̈ yïn nɔm lɛ̈k ke Dinka, ba ke taking John, Dinka lɔŋ. Acie tɔ̈ rɛl bas Dinka, wa yɔ̈ɔ̈k Dinka ketir, ku ajuëc, ku ajuëc, ajuëc, man ke cak ke jï ba lo de yan. There's no way. But then my minority raan tɔ̈ jam an koor ënɔŋ yïn de yen haku tatu. Indu hak, yani fi democracy, minorities anɔŋ yïn de. Minority leader, Junub Sudan, will be for a minority. Not necessarily Monjang. Not necessarily tɔ̈ bï a Jiëŋ. But a national leader, cï barnamij de, cï tääu bɛ̈ny mapiɛth, alëu bï bɛ̈ny intikhabat, ku bï a bɛ̈ny. So kënë akɔ̈k lɛc Junubin. La duɔ̈kkë yöc kë cɔl Dinka, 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 just a number of individuals. You can divide them, you can win them over. And the boy goes up. Kënë ka. So ke të thïn lɔ ka kɔc asa. Otherwise, situation arac. Ai. So kɔckuɔ, very happy, finally, to attend this evening. Ca nhiaar apɛi, leila kwes, leila sabit, leila ta weekend. I'm very happy. Nari Nisha, Achiek, Akur, Malana Nisha, wut Pathuyith, wut Body. I'm very happy. Bï ca looi. Thiëc Nhialic pïïr. Shukran jazilan.